Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Yaman Demet Ozdemir'den yepyeni ve güzel karelerini sizler için hazırladık. Yaman ve Demet Ozdemir çifti Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol almış ve sevgili olmuştular ve yollarını ayırmıştılar. Biz de sizler için Yaman ve Demet Özdemir'den güzel ve romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.